Hello, beautiful people, guys. Maona goli meneli. Maona goli meneli lili mwina nkomadaba kuti ili lisonde iliti. Gulu ili sili kubwera kuma demo. Ayi. Gulu ili likudzathana ndi ochita mademo. Nde atenga zikwanje atenga zawo zimene atengazo akuti kudzathana ndi ochita mademo. Nde azibisa nkhope zawo line ya ndo imeneyi muthakuionayo. Nde gulu lichasi pano ndilili sopano apo papa labwera likunyamuka likupita likufuna kukhapa anthu ochita mademo. Muthakuona kuti gululi ndi limenelo koma chodabwitsa nchona kuti pafupi pa iwowa pafupi ndi iwowa ndithu pali apolice. Gambo ya apolice ndiyo apolice ndiyawo sonzo kuti it's like iwowa ndi apolice ndi pa ubale. Anyway, iyo ndi nkhani ina. Komano pa nkhani yokhudzana ndi awawa apolisiwa. Guys, can you believe kwena kuti pakubwera chikalata chokuti akuti apolisi sadzakhalako adzakhala ali busy. Ndiye muone kuti apolisi osewa amene wawo osewa awa kupezeka bwanji. Funso limeneli ndi limene likuyenera kuyankhidwa. Apolisi sitidzakhala nawo mukata mjasa matero chifukwa kuti apolisi adzakhala busy chifukwa president ali kuti ali kumabatire. President ali kumabatire ndi awa ajani Ibrahim Matola ali kumabatire. Ndiye onse angonjikana kwa anthu angapo meneko onse angonjikana kumabatire. Ndi kumabatireko tabu amene kuti apolisi adzakhala udali kumabatireko. Ndiyeno chili pano ndi palilongo community center ground pamene protection za bunga ja accident zimafuna kuti ziyambike awauza kuti asunthe chifukwa mademo alekereka. Zimene lamva ifeyo sikutafika kalekale kwambiri kupeza atolankhani ena atakhala matitafika pangonosa amene sochepa anthu amene lamva ndithu apolisi akunena kuti chokani chifukwa mademo alekereka. Koma anthu ena akupula kubwanji ndili abwana kuti abwana awatanthauza kuti ndani zonetero zimenezi zimene ochitika sabata lake. Koma abwana mkubwa walilongo adanena kuti apolisi analona ngani nde chifukwa cha chimenecho zonetsero ngalero koma kusiyana ndi nthawi yapitayo kapena sabata latha lilalo limene madala anyamata zikwanje pano lero tingosilikuwaona amene akuoneka apolisi malomalo a Robert Edward. Onani uko anthu onanawo awo onani uko utsi wailofikapo Robert ali kutiko amboveka adiru wamba kuveka mamuva Magabe Congress had shot a gasigo. You can see take gasigo sego, guys. Could be no air. I'm gonna take gas and come in. Oh my God.
By the way, this is 2019 or 2020. No, should be 2019, 2020. Wait, panthawi imene iyi ndi nthawi imene awo mukaona vacho ofirawo mala aufira alemba kuti yanchani. I think amene mukuwadziwa ali pakatiwo amenewo ndi amene ndithu amakhala akuyenda munsewu day and night, kugona komweko, kupha mbuzi ama kupha ng'ombe, kuphika chani kumeneko kumademo. Komano kunalibe anyamata amene anali ngati crew imeneyo sokuchokera. Anyamata sakudziwika dzina, sichifamba chimenecho baba guys. Anyamata usidziwa kuti anakhala kuti muyenda organization ina yake siyodziwikaso bwino. Chifukwa udziwa kuti mademo awo muli CDD, muli UTM, muli by the way akabambe angotipizanso kumene afika ndithu ndi amene wawo mukuwaonawa. Etu pamene amaiko usi tizira afika ali kuti tiona ali kuti maikosi ali kuti amaikosi ego usi tuone. I think inayeso ndithu wanyamula golo lake komuti mangendo orani kwame atithandiza uyu maiko usi uje umagezi uyu bwana akapita kumabatile kucha uyu bwana akapita kumabatile kucha mwini. Guys nde anyway nde leo linthu ma event awi I think akwana ngapo nde mai Monica chakwera ndithu aliso kuzokhozana ndi zau agenda chonchizi ndikumenenso ali iwo kumene koko pamene awa ali kumabatire ndi azathu ena kumene koko. Nde guys we just see kuti it's not fair kuti ena awakanize kumatcha pamene iwo ankamatcha maufulu. It's not fair. Iwo anakapita kumabatire kwako bwinobwino nkwasiya ndani nkwasiyano anthu enawo kuti nawonso akarani akamatche kumademo. At least it's fine, palibe vuto lilonse, koma iwo apita kumabatire afuna kusanzawo sasamatche. Like, share, Malawian cameras, right.